Nws tau zoo na yog, tau vaj tsev nyob na yog. Zoo sab xwb, yog kuv los yeej kuv yeej zoo sab los. Cov koj mas tseem tseem yog cov uas yam no Vaajtswv muaj koob moov na npawg na, rau qhov tas nyob nyob tau tej lub tsev nrov ntseeg cuag tsev zeb tsev tsua ko na. Yog, nam Paj Kub no mas duaj cas moov ua no luaj yog. Ub, tej tug ntawd es koj tseem tham kuv mas kuv tub tsis has txug lub npe os. Yog, has txug lub npe xwb tub tseem xav ntuav na. Los neeg tsis xav ab los koj tseem nyav xwb. Peb tej muam ko, peb tej muam ko, tab laj puas tseem pum li na, muaj ncuav txus puab tej tseem pum los? Pum kawg. Peb tej muam koj yuav ko es qheb hlo tej lub dawb paug, tsw qab ntxag ho tso zig rua qhov twg ces tsw ntsim lawg tej nyom mas tuag tsheej thaj xwb os. Ntsaum lug ntsaum ces ntsaum ntsaa taw hlo xwb mas hab le voj. Koj tus Paj Kub koj cov no es tso zig es tsw qab zib ntxag, ntsaum es ntsaum tsheej pab tsheej pawg xwb es yog le no koj cas lawm. Me tus muam no mas ua ib hmos yuav kaj ntug twb yuav los tsis nkaag lauj. Npawg, koj puas tau muab kua zig haus seb kua zig qab zib los kua zig ntsim mas? Dlej txag toj sab qab ntshab ntshab xwb ho tsis hnov tsw phem li. Los koj saib cov kua zig thaum nws tso zig koj mus na kag ho yog tsis ntxim txhub txhe ho yam no xa tej nyom tej tuag los mas cov los mas li os, cov los es koj mus na es tsw qab zib ntxag, ntsaum ntsaum tsheej pawg cov no ces quav dlev xwb. Yuav tsum heev npaum tshuaj tua nroj yog. Heev npaum ntawd li os. Npawg, txhob nws nuav yws mus pw tom tej zog tej tseem cuv npe los tsis cuv ne? Peb teb chaws no peb tsis cuv, tab sis tsis paub pem mej lub zog Xeev Khuam ko saib puas cuv xwb lauj. Thaum ub mas yuav cuv yog. Ntawm mej ko tes luag yeej tsis nug txug lawm yog? Puab tsis nug txug, qhov cuv npe pem lub zog Xeev Khuam ko puab cuv npe los mas puab has le nuav npawg, puab muaj puab qhov chaw has. Koj yog neeg txawv teb chaws mas koj lug mas koj tsum cuv npe rau peb paub, rau qhov tas ntsis koj lug tuag tom luag tej vaaj tej tsev ces tsoom sab puab tsis zoo sab peb cov uas coob nab thib hab tsis tag li ntawd peb paab tsis tau koj no yog. Has tas has lug lug tag nrho tias hluas nkauj muab koj lom tuag ces puab has paub tias koj lug pw lub tsev ntawd es puab li yuav au lab rau hluas nkauj no mas. Yog, zoo li kuv no tsis lom los yeej tuag npawg, yeej mus ceeb. Quas puj tuaj tog koj ntshav nrad hlau los? Thab, nws nam qos qos nyob hauv tsis kam tuaj. Es koj lug txug no koj caij nyob hauv Nyab Qha pem Xeev Khuam? Kuv txug ntawd tes nqi nyob hauv nyab 35 dollar tes kuv tas tsis moog lub fais li, lub fais sab dlhau. Cas koj tsis hu kuv, kuv tsis tau caij nyob hauv dlua ib zag li, kuv nrug koj caij ib lwm ko rau pem, koj rov qab nrog kuv caij ib lwm pem koj rov qab lug no na. Tuaj pem no kuv mam nrog koj caij yaag rov qab mus cas. Kuv tsis tau caij nyob hauv dlua ib zag li mas. Yog, yog sov thaum nce saum nyob hauv nce yuav nkag mus li cas hab. Yaam coj lub fais xoom thiaus xwb nyob tsawg tias ua thaum yuav yaag tias yaag plaws xwb los. Ntsis ua kuv ob yawm thaub Moob es tuaj mus Meskas teb, puab yais, yawm thaub Moob Vaj nyob thaj kuv hais na tuaj mus Meskas teb laug ib yaam koj ko, mus thaum ntej nce nyob hoom ces puab yais qhob noom rau noj ces mus moog ib chim tsaus ntuj kaj ntug yuav txug Meskas teb ces ntshe puab yais phuam ntxuav muag los rua ntxuav muag ces txuj phuam ncu pa lawm tsuas qab ntxa ob tug me muab Txawm ntshai yog qhob noom ob tug me muab npuav muab ntsuas yog tsis tu li. Rau qhov tshu hum nyob hauv lug, yog puab tshu hum tub yees ces nws ncu pa li qhob noom ne, dlawb paug xwb ne, puas yog? Puas yog los mas? Cov no neeg nyob nyob mas luag tsis taug ob tug li no tag. Kuv ntshai kuv npaj noj yam ntawd ho mas. Nws pub tias Hmoob mus Meskas teb ntawm tus ntaiv fab fab na, mus tus ntaiv fab fab ntawd Hmoob mus txuas tus Hmoob nrog dlub. Nrog dlub nkaus tus caij tus. Meskas xav lawv muab ntawm ntaiv fab fab na ntshe kas. Ua npawg, kuv pub Hmoob Nplog nplaum os. Kuv tuaj txug pem ko ntshe kuv tsis tau nqe tsheb rov qaab lug. Koj saib, kuv thaam qhov koj no, kuv muaj ib npawg lug tim Meskas teb lug na, nws lug saib kuv ntawm nuav, nws lug saib kuv ntawm nuav ces nws muaj ib co kwv tij nyob nuav hab ne, kwv tij nuav yog cov Moob Yaaj nyob tim Nab Hmo ne. Ces nws lug saib kuv ces nws muab tau 200 nyaj rau kuv hab os. Ces nws coj nws cov kwv tij mus haus npias no ces nyuam qhuav mus yuav tau ob nkev npias lug yuav haus xwb ces nws nyuam qhuav puj ntaus xov tooj nrov lev ntsag Moos Kauj tuaj na. Ces hais tias koj tus thaub no koj seb hmo no koj puas xaav lug txug tsev los yog koj tsis lug tsis txug tsev ces kuv tsis pub koj lug nkaag hauv tsev li ntag no ces lug ces lug na no xwb ces tej nyaj koj tsis coj mus phob rau ua dlaug ua dlig na no ces thaud ces twb tsis khoom haus cov npias hov, yawm khaub yawm tsuag ces tseem mus saam roj yuam kev rau tsheb hab, tseem mus saam lub tsheb noj ntiv zos ces mus saam cov tshoj kas xuas rau hab ces ua cov tshoj es xaam lab rau ces ua tsheb puas tas, yawm khaub yawm tsuag rau nram tsev. Thaub mus txug tsev thaub tas tsheb tuag, thaub hu rau kuv tas npawg, kuv khu tag ib phaav cuaj dlaag. Koj tus ntshe kuv tuaj txug pem ko ntshe koj tas koj yuav nrad nyob hoom kuv lug, ntshe kuv haj tseem mus ua zug peb plaub hnub kuv haj tau nqe tsheb rov qaab lug. Moob Nplog sai nplaum lawm. Ua li Nplog Ntxawg ha, Moob Nplog mas qab dlub na. Nplog Ntxawg yuav quav. Meb has ib tshooj YouTube meb has tas kom suav dlawg tuaj saib meb tshooj YouTube es meb yuav coj cov nyaj ntawd lug yuav ib qho av ua chaw noj ncig ua si es Moob Meskas lug has tau mus ua si no. Nplog Ntxawg tas, Nplog Fli na has tas koj has li no tag xwb ces Nplog Fli tau nto ib ce hws na ha. Hnub puav no lug saib kuv na, coj koj quas puj lug hab. Yog tsis coj quas puj lug ces xob lug, yog koj lug yeej ntxiv ces nyuam qhuav lug tsau mov noj xwb quas puj nrov leev hab ces zoo nkaus li kuv yog npawg Meskas lug Meskas teb lug hab, saam roj tsis yeej rau tsheb. Kuv coj nws lug saib Noom Hais. Kuv tsis tau lug tam sim, kuv txhum caij tuaj visa kuv mam lug. Lug saib kuv, kuv tseem nyob qhov qub xwb npawg, koj mus pes tsawg xyoo los kuv tseem nyob qhov qub xwb. Tsis yog tas kuv mus tau peb xyoos no kuv nug tas koj nyob li cas, yog qhov qub muab ncaws tawm tim kuv nyob ntag. Lug nyob tim no, lug nyob tim, Nam Cua Kwm koj puas ncu qeeb lawm? Ncu mas. Nam Cua Kwm nug koj tau Facebook no kuv muab rau nws, nws puas hu tau koj? Tsis hnov nws hu kuv li as. Koj ntaus tas Cua Kwm no xwb mas. Thaum ub nws twb tau ne, nws twb tau kuv tus ne. Nws twb tau ua si cas. Nws puas noj qab nyob zoo nyob li cas? Kuv tas nws noj qab nyob zoo mas na cuaj kwm. Tsab peb caug no nws lus no, nws lus. Lus hu, cov kuv hu seb puas lab. Nws lub cov tub hluas no tshwm kom nws maj laus tas. Yog npawg na, hais tsis tag na, yog cov hluas nkauj tim no xwb mas peb yeej tsis yaim li no lawm. Ho yog cov luag tim luag txawm laug mus cas los yeej ua sab yaim li ntag, yaim tag mus pw nrog hoo mus los yeej ua sab mus pw li ntag no. Nom hov mas nws muaj peb lub lab has os, thaum kws muaj covid xwb tes nws muab ob lub kaw lawm rau qhov mus tsis zoo tes muab kaw, tshuav ib lub nws muaj yim tus tuab neeg ua lwm lawm ne. Koj yog mej xav mus Meskas teb mus ua lab zoo tes mej nrug cov no tham tes cov no mas ua ntawv tes puab ua kas lem ntawv visa two ne. Visa two no mas yog visa ob ne tes nws ua kas lem ntawv na. Kuv lub lab has no mas kuv tub kas tus yawm no tsis muaj li txawm txawj no tes nws tos loo nkoj mus tes nws muab koj tuaj ua kas qaab tes hem nyaj hli tuab ntws ua hauj lwm zoo heev tus no xwb. Npawg, kuv mus txug tid ces kuv tuam yeem mus pua kag chaw ntawm nws lub qhov rooj es sab nrau na, es kuv pw sau zuv tsis pub ib tug ntsaum nkaag lug rau huv los yog tsis pub ib tug neeg tuaj ze lub sij hawm tsaus ntuj lawm na. Pw kag ntawm nws qhov chaw nws hle hle khau es sab nrau ntag. Yog, nws has tas koj puas tseem nyob Num Hais, kuv tas nyob kawg, kuv tseem hnov xuv kawg, tseem nyob qhov qub ne. Nws tas tsis paub leej twg, nws loo nws mam ntshav koj. Laiv mas. Ces kuv, thaum kws kuv yuav sawv kev na kuv nrug nws tham ib zag nws xwb ces kuv cia li lus ne. Nws tseem zoo nkauj kawg, nws tso camera rau kuv tsuas yog tas nws laus xwb ho qhov kws zoo nkauj ua puv mas tseem ceeb lawm. Hais cas tsis paub mas koj pum ces koj yeej yem tau xwb. Yuav has tej, yuav has yam no cua kws ko na, kuv tus no yog cov nws tub mob es tuag tes tuag taw dlaag luam tom hoo mov los kuv yeej tseem yuav na. Tseem mus tu nws tom hoo mov a. Muab so quav taag mam ua yog. Ces kuv tsis pum Muas nrug koj nyob ua ke ko li na npawg. Muas, nws mus cuav zog na. Quas puj xwb puab mus cuav cuav zog mas. Nws tus nam hluas puab qw qw kom nws cia li mus cuav zog nrug puab paj ntaub tes kuv tseem pw tes nws has rau kuv tes nws mus ib ntsis kuv sawv tes kuv hu nws, nws mam rov qab los tsev no tes kuv tseem tsaug tsaug zog tes koj hu tuaj tes kuv txawm li sawv nrug koj tham. Cov quas puj es yus xij tso mus cuav zog ko ces nws mus ua paj ntaub ko ces nws tsis yog tham qhov zoo lawm npawg. Nws tham qhov tsis zoo xwb lawm, tham qhov tsis zoo los mas tham li no, tham txug tej qub hluas nraug no xwb ho npawg. Yog mas, kuv no puab tham kawg puab tham, has tas tus no mas qau luj, tus no qau miv, qhov tub no mas qau txhav luj, no puab tham. Zoo sab npawg, zoo sab koj lug txug Nplog teb lawm, lub caij no tod tes yuav no lawm, tej zaum yuav xis nyob zog lawm. Kuv mas yog kuv nyob Fab Kis teb mas npawg, kuv yog li koj mas kuv tso zis kuv yeej tsis tig ncaj li ho. Kuv ces ntshe thaum tso quav ces mam tig lub qhov quav tuaj xwb. Koj nyob ntawm ko mas koj has li ua li muaj ib tug Hmoob, nws tuaj pum kuv xov xov laj kab na, es nws has tas, tus npawg, cas kuv nim ntshaw ntshaw mus tej teb chaws, koj nim sau nra khiav los. Os, koj xav mus Fab Kis qhev los mus, mus mas mus sim ua lawv qhev seb lawv hais li cas rau koj, koj txawm zoo siab lawm. Kuv mas tu siab dhau kuv txawm rov qab los txog no. Ua li hov npawg, sab sab koj tias pw os.